tanyoe. Keumudian tanyoe na nyang model peuék lom maksiat. Na tateumé maksiat, maksiat meusti peuék teuk. Peugét judul di ateueh, bék hana sagai. Keumudian maksiat nyan inonton ata tanyoe peuék nyan, woe dosa keu soe? Ya ureuëng peuék nyan. Ka saboh. Ikomentar inan ikheun barang kapeue. Iteumeunak lé, peugah lé nyoe, peugah jih, oh, lé. Ui, lé asai lé. Macam tu meupat inan lom bak komentar nyang geutanyoe peuék nyan. Nyang keu soe woe dosa? Tanyoe. Tanyoe cit. Nyang peuék. Maka óh takalon lagée nyan, óh tapike lagée nyan, ka leubeh beurbahagia dan seulamat ureuëng-ureuëng nyang hana HP nyan. Pacem tanyoe. Hana, hana HP nyan. HP nyan kon, alhamdulillah, lé. Nyan kan meunyoe ka geupeugah hana ngon bloe pih singoh tatheun celeng bak sapo. Ka weueh that apa? Ilong pih nyan, ha, kutheun nyan weueh ku. Weueh, ya. Berarti kon hai bloe. Hana gak meudonya hai gob. Hana gak bloe. Bloe tanoh-tanoh keudroe geuh. Hana jiteupeue gob. Ban. Jadi, nyang peureulée taneuk peugah, muliakan orang yang di dalam kalangan geutanyoe ureuëng nyan mulia. Hormatilah keu ureuëng nyang di antara geutanyoe ureuëng nyan terhormat, dan juga muliakan diri kita sendiri masing-masing. Bagaimana kita memuliakan diri kita masing-masing? Dengan bertobat di atas dosa. Dosa.